Prezidente Parlamentu Nasionál hato'o agradese ba tulun Governu Reinu Unidu nian durante luta ba independénsia Timor-Leste. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o agradesimentu ne'e bainhira simu vizita kortezia Ministra Estadu no Subsekretária Estadu Parlamentár Indo-Pasífiku Reinu Unidu, Catherine West MP, iha Parlamentu Nasionál sesta-feira ne'e. Iha vizita kortezia ne'e, ko'alia mós kona-ba kontestu de traballadór timoroan sira, inklui asuntu mudansa klimátika. Nia espera interparlamentares membru do Parlamentu Grupu Amizade bele servisu ho di'ak liután, liuliu iha área fiskalizasaun, oinsá mak bele halo peskiza di'ak liu ho governu no instituisaun ne'ebé maka uza orsamentu Estadu nian hodi prevene korrupsaun no fó benefísiu di'ak ba povu nia moris. Agradese sira-nia apoiu durante ita-nia independénsia. Ita tama ona ba World Trade Organization, ho ASEAN iha futuru, sira bele ajuda ita iha preparasaun ita-nia. I sira hato'o katak expertise, mai husi sira-nia rai sei fó apoiu ba ita iha kontestu ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin Timor-Leste di'ak tebes iha kontestu ita-nia servisu hamutuk ho mundu esteriór, tanba nasaun barak mak para ajuda ita iha situasoens, ohin ami ko'alia kona-ba climate change ne'ebé afeta tebes Timor-Leste hanesan illa ida. I aumenta kiak, la'ós de'it iha Timor, maibé iha mundu tomak, ita haree katak ahi han iha Amérika ne'e mós problema boot mundu ninian. I ikus liu, com certeza, ho interparlamentár sira bele servisu hamutuk, membros do Parlamento, sendo grupos de amizade, ami bele servisu fokus liu, oinsá maka ita bele liuliu iha área de fiskalizasaun, como é que ita bele fiskaliza di'ak liu governu, ho instituisoens ne'ebé de'it maka uza orsamentu Estadu nian para prevene korrupsaun i para fó benefísius di'ak liu ba ita-nia povu. Ne'ebé ha'u hanoin Timor-Leste sei aprende barak tebes ho nasoens sira ne'ebé ita hola parte, não só ho sira ne'ebé ita membru ba organizasoens sira-ne'e, maibé sira ne'ebé mós iha amizade ho Timor-Leste bele fó benefísius. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u apela ba ita-nia organizasoens não governamentais, servisu hamutuk, krítiku, maibé krítiku ba papél do governu iha uza orsamentu para ajuda ita-nia populasaun loke ita-nia orizontes. Ne'ebé. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.